Kita di sini nabuh kena ngebang, guys. Jadi mati sinyal, disuruh matikan dulu. Ngejerawat jadi duit ini. Ah, begadang kan. Anu. Ternyata di Kalau mau balik no sakit-sakit ni lima enam dah. Ih, jangan, gak suka aku satu. Empat, lima, enam, pitu, balu. Jerawat. Lebih 20 beraya. Astagfirullahalazim. Tetep kena cinta, tetep kena rindu, tetep kena sayang. Iya, nah. Iya, sing gelegong. Iya lah, si gelegong. Geteran. Ini pasti. Matiin, guys. Nah, wah. Wah, nah, cetak, kan. Slow, slow. Jangan gopoh-gopoh. Jangan gopoh-gopoh. Ini di gelegong baru kan. Kedua. Dia buah kayu ini. Nampak ke julu. Nah, ini akan ngebang ya lah. Ya, itu banyak kan. Aku kan suka munafik. Gabok dia mandi. Eh, jari nuah. Eh, jari. Milu dengan. Bareh waktu tuh. Bareh waktu. Udah haro ke gerian. Kedua, kedua. Beda dua. Tanggo mau kan dia kuah di pada.